nagu ühes varasemas videos rääkisime, siis kontaktid esiilis on vajalikud selleks, et kelleltki midagi osta ja kellelegi midagi müüa, ehk siis hankijad ja kliendid. Nüüd kontakti sisestamisel, nagu ka igal pool mujal, on üks kohustuslik välikood ja selle koodiga on kaks varianti. Kas ma kirjutan selle koodi ise siia või kui ma ei taha seda koodi ise välja mõtelda, siis on võimalik kasutada automatiseeritud süsteemi ja vaataks, kuidas siis see automatiseeritud süsteem välja näeb. Ehk siis panen korra selle kinni ja seda saab teha nii, et müük ja seadistused, klikin siia peale ning siin on välja olemas kontaktikoodide automaatne genereerimine. Panen siia linnukese ja küsitakse alates, mis numbrist ma soovin kontaktikoodid jooksma panna. No, sobib mulle 1001, panen OK ja sellega ongi seadistus peale pandud. Isenesest absoluutselt ei ole vahet, kas see kood on meil number või mini tähekombinatsioon, sellepärast, et esiil otsib ikkagi nii nime järgi kui ka koodi järgi, ehk siis mõlemad välja otsitakse. Ja nüüd, kui ma panen uus siit ülevalt, siis näeme, et tegelikult koodi väli siia ma ise enam midagi kirjutada ei saa, ehk siis see kood hakkab automaatselt jooksma.